Dangh taux naaiv mouc wuom opv nyei yiem ndau. Deix dorngx yiem huaav njang nyei, dangh taux naaiv mouc wuom opv nyei naaiv. Hnoi yie mbuo mingh njiec suang lorqc. 4 hlaax 29. Naaiv njang, jiex mv bung daaih njang mi'aqv, mv bung naaiv. Ga'ndiev mouc wuom opv nyei ga'ndiev. Mouc opv. Maiv maaih hmuangx nyei lorqc, deix dorngx naaiv. Nzengc daaih, zoux daaih nzanc siqv nyei mangc gaax, ih hnoi aengx zuangx jienv laaix zanc naaiv kuv laaih ziangx aqv. Deix njoux maeng nyei, deix jauv nyei mangc gaax. Mangc gaax deix zuangx jienv cuotv daaih maeng nyei. How do you do it going left and how are you doing it right? Like, don't they close? So I'm out there teaching them and doing all this. Gaatv liuz laaih nzengc, kids, the real world people come in, we do our skit, we win, we kill them. Schiller's house was broken into. A bunch of his stuff was stolen, but what really sent chills down his spine was the message that was spray painted on his mirror. O, maiv yiem ndau yaac. Taux naaiv loh, taux ih hnoi daaih naaiv jouh ndiev lorz nzunc mangc gaax. As fate would have it. Taux daaih loh, nzunc taux naaiv jouh ndiev daaih loh nzunc. Aengx daaih mangc daaih mangc gaax lauh haic mv daaih naaiv. Aengx daaih hnoi mangc gaax daaih hitv deix daaih mangc gaax nor. Nyanc diqc gaanv naaiv, glik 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 heuc, buatc nyei haah. Maaih diqc gaanv oc. Mangc gaax mbiauz haaix hlo wuov. Dongz nyei saah wuov. Oix gorngv mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. Mv baac lorqc, mv baac hlo deix lorqc, 15 luoqc nyei dorngx lorqc. Nzueic nyei lorqc gaax. Norm-norm mangc duqv gaux mbiauz-saa naaic. Nzueic ga'naaiv mangc gaax naaiv. Yie zuqc zorqv njiuv daaih zorqv daaih bungx daaih ninh. Mangc jienv oc. Mangc jienv oc, mangc jienv mangc gaax. sai haic. Nyei dorn Wuonh Hingh lui, maeng lui mbuov dauh, dauh Janx beiv mienh beiv hnyouv, gorngv mienh waac yaac mv dau, gorngv Janx waac yaac mv dau, haaix nyungc beiv hnyouv. Baac yie taux naaiv daaih yie duqv dauh mi'aqv, mv gaux, daaih mv mangc, mbu'ziex mv hiuv, daix daaih ziepc hmz luoqc nyei dorngx beiv lorqc. Buatc hlo dien nyei, yaac mv maaih ga'naaiv ndorqc. Daaih hnangv nor beiv, mangc jienv oc, gan jienv mangc jienv, laengz zingh oc, laengz zingh daaih. Nikv nikv, nikv nikv nikv. Haiz gorngv lorz dorn. Mangc jienv mangc gaax. Ndau ni. Yie hnyouv mangc mv buatc benx oc. Naaiv, daaih gau ni, ni, daaih gau lorqc, nyanc orn deix hnyouv lorqc, daaih gau. Mangc jienv zorqv daaih, zorqv bungx guangc lorqc. 12 mv bei, 13 mv bei hnangv. Mv hlo. Mingh mi'aqv loh. Mingh mi'aqv. Mangc ndiev fengx kuv mangc gaax. Gaengh mingh hiuv jienv mangc gaax. Mv buatc diuh gaav nor naaiv. O, ninh buatc diqv dien. Naaiv njiec hnangv buatc dongz deix. Ziux jienv mangc gaax. Nungx jienv m'zing mangc gaax. Naaic zungv maiv zatv. Mangc ga'naaiv, nyanc jienv loh mangc ga'naaiv, fengx jienv mangc gaax. Naaic geh taux daaih hnangv siepv gau mbiauz nyanc jienv mangc gaax. Cuotv daaih loh, mbiauz cuotv daaih, hlo mbe hnangv cuotv daaih. Ndau njiec mingh zorqv loh aqv. Hlo, aiz, guaix ndiev wuom loh, guaix ndiev mi'aqv. Jauv ngaanc deix cie wuov, njiec huaav mingh lorz mv buatc mingh ni. O, njiec huaav nzunc hmien maengx huaav wuov. Maaih norm tou wuov mi'aqv, maaih deix mv buatc mi'aqv, jiex haaix mi'aqv, diev mangc gaax. Naaiv hungh jaav daaih zoux gong yiem ngaanc dorngx ngaanc ninh mbuo biauv yiem ngaanc, ninh mbuo daaih zoux gong. Deix norqc camv gorngv norqc mbuoqc hinc camv gorngv. Ninh mbuo nyei hnoi daaih duqv nyei. A'hmuangx oc, a'hmuangx daaih duqv nyei oc, a'hmuangx. Ninh mbuo daaih mbatc naaiv mbatc duqv gaux mi'aqv a'hmuangx. Ih hnoi ninh se daaih. Ninh mbatc hmuangx deix hiuv nyanc nyei nor lorqc. Hiuv mv baac nyanc deix baav nyei lorqc mbiauh dorn. Gaax wuom nzang nyei njiec taux ga'ndiev mingh. Cingx ninh mbuo mbatc duqv daaih daaih guangc ndau lorqc daic ndau mi'aqv. Wuom nzang gauh njiec taux ga'ndiev mingh, ga'ndiev maaih la'fapv nyei, se mbiauz lorz mv buatc gaeng nyanc mv bei lorqc. Taux daaih nduqc dangh hnangv daaih kenv daaih oc, kenv bungx guangc mi'aqv. Ga'sie gengx dingc lorqc naaic.